Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya murubbi ekram ókkol, Allah hefazot gorouk bekkúnore. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Mujahid Jamaat, Allah subhanahu wa taalaye Arkanor zominor mazé tuillé. Alhamdulillah. Añára nosol ibá gorib, 80 bosór foijjonto añára zulumor mazé fica dhola háir, añáráre gulam banai félaiyé. Gulamottú azad goríbolla Arakan Rohingya Salvation Army ibá Arkanor zominottú fúriyar uiththé dé. Mog Bormar zalem, Mog Bormar zalem e sorkar iíne adde ar Mog Buddhist bagi, terrorist ziín Mog bagi asé, iíne Rohingya koumore zulum gorí no fare fán, Arakan Rohingya Salvation Army ibá uiththé dé. Ibár, ibá añárattú buzá foredde, hítarar harkat loiyaré, ítarar ham loiyaré, ítarar hotá loiyaré, thaime thaime tará hotá ókkol de de, iínottú akol wala maincóttu buzón sa. Ítara ki saádde? Ítara ki saádde? Rohingya koumolla ki goríbolla saádde? Yíanore buzón beci dorhar. ARSA-r commander ówa no forer. ARSA-r bútore goliyaré, uniform finiyaré, koumore honó dahá no forer. ARSA iín gorédde hoiyaré. Ze taráttu din Islamor muhábbot asé, Allar dhor asé, Rosulor muhábbot asé, hé tara buzí faribó de ki ARSA ki goittó saádde. ARSA hoó de ibá mujahid, mujahidor ham ki? Eé bái, enókkol mujahidor ham óiye de ki, zaga ziyán musolmanor zaga asé, yíanore Buddhist ókkole nafak gorí félaiyé, military sorkare nafak gorí félaiyé, koumor bútore yó propaganda golai diyé, koumor bútore yó de asé muhalafoti jinis ókkol golai diyé, iín bekkúnore hótom goríbolla ARSA ibá uiththé dé. Mujahid Allaye híinolla tulé dé. Mujahid uçón mani zaga híanore nafak gorí félaiyé dé, híanore, híanore fak goríbolla mujahid uçé dé. Musolmanor zagare kobza gorí loiyaré, bouta basa Buddhist ókkole kobza gorí loiyaré, murti hána baindé dé, mosjid madrasare dóngco goríyaré, murti hána ziín zadi hána baindé, iínore hótom goríbolla mujahid party uçé dé. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkare fotá lonor baade zedún murti ókkol accíl bekkún báñgi félaiyé. Zara zara gorí félaiyé báñgiyaré. Kiyólla? Fotá e Mokka loiyé dé. Toi yían musolmanor zaga, Allar hukum, nobir torika. Ziyán asé yían uwá foribó, gorá foribó. Allaye zendilla hukum goré héndilla gorá foribó. Toi zadi hána iín kiyólla báñgi félaiyé? Yían óilde tuwafor zaga. Kaaba yían Allar Kaaba. Yíanore nafak gorí félaiyé jahil ókkole. Nafak gorí de tot félaiyé, yíanore fak goríle, fak goríte iín system iín gorá foré de. Yar baade zaga yíanore safety gorí hondilla gorí raikké de. Yíanor mazé arbar zalem ókkol, mujrim ókkol goli no fare fán, ar nafak gorí no fare fán, hon systemor goríyaré giriyaré raikké só. Iín hone gorí deháiye? Rosul sallallahu alaihi wasallame goríyaré deháiye, sáhaba keram ókkole goríyaré deháiye, beggún mujahid ókkol. Tóile Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame ei fura ummote Muhammadiyar ham yían gosái diyé. Wajahidu fi sabilillah yían. Wajahidu fi sabilillah yían kiyólla goré de? Din Islamolla goré de. Ze zominor mazé, ze zagar mazé, ze zaga ziyánor mazé musolman táke, musolmanor zagar mazé mosjid, madrasa, Kuran, kitab, hádis bekkún táke. Iínore furai di félaiyé, iínore dóngco gorí félaiyé, mosjid madrasa dóngco gorí félaiyé. Iínore báñgi furai di kiyang baindí. Hone? Zalem ókkole, mujrim ókkole, jahil ókkole. Tóile musolmanor zaga híanore fak gorá foribó, fak goríte mujahid ókkol uçá foré. Buzón né báiyain ókkol? Fak gorí de mujahid ókkol uçá foribó, iín óilde mujahid ókkolor ham. Mujahid ókkole aró ki ki ham goríbolla niyot goijjé dé só. Iín Allar hókum no bútore kiyá? Hétara ziín hotá hoiyé, ek lofzó misá hotá no. Mujahid báiyain de, Hókkani Robbani báiyain de, mujahid báiyain de, imanor sáte ham gorér, iman loiyóre kára óiye, Allah razi goríbolla, morile cóhid, basile gazi. Ítarar mukóttu ziín alfaz ókkol niyolibó, bekkín sóiyi, sóng gorí hoó no forer ítarattí. Imandar maincótti ítarar alfaz fúnile mottor biccác gora foribó, kiyólla ítara mujahid de tolla. Ítara hotókkunor mazé hondilla óiye Allah bade kiyé no zane. Etolla hítarar alfaz ziín niyole, mukóttu ziín niyole, iín bekkún sóiyi, iín mumin ókkolottu, mumin óile biccác gorí, biccác gora foredde. Mumin óiye de óile tuñí biccác goríba de. Ar zodi tuñí mumin no ó de óile, iman fit no ó de óile, biccác gorí no faribá. Tuáñr gar bútore cóitan goillá asé de etolla. Mujahid ókkolor ham óiye de, zaga ziyánor nam dóijje ehón Arkan State, yián Rohingya zaga. Yián honíkkar zaga no yián. Britice foijjonto de ehón report diyé de onora fúnor. ICJ mazé Britice foijjonto de report diyé de hondilla Arkan State or mazé añára cek gorí ar saiyí de bekkún Musolman. Yián Musolmanor zaga. Iín Musolman honín? Rohingya. Buzó né báiyain ókkol? Añára azad koum. Añára gulam koum no, añára azad koum, añáráre Britice azad diyé. Endilla Pakistanore diyé, Indiare diyé, Bormare diyé. E Borma zalem sorkar ite añárar koumore Rohingya diyé ar bar thani loi félaiye de. Cíniyare sínar mazé guli lagai di, gulir pawar loi nisina thiyan hári loiye de. Hári loi baade Islamore attack goijje. Mosjid madrasa bekkún attack goijje. Maa boinore zulum zena goijje. Insanore zum fura dafan furai diye. Mariyare dhebal hañsat uzai diye. Yá baade doriyar mazé hawala gorí diye. Aikká homma 2012 mazé mari baade doriyar side loiyare de asé, IDP kemp banaiyare doriyare hawala gorí diye, boro boro tufan ókkol aile manúic ín fura zagói fán. Ki genocide or mamela, ki genocide ókkol añárar goródde só. Hone Bormar zalem sorkar ar Buddhist AA ziba Mog bagi asé iba. Buddhist AA Mog bagi ziba asé, iba hono Arkanor zobinor bacinda dó no, hókkor hotá bad do, bacinda no. Ín Buddhist hoó de iba, AA Mog bagi ziba sontras asé, iba óiye de atonkwadi, ín hoçiyar, Nepalor Buddhist, Sri Lankar Buddhist, Bandorbonor Buddhist, Boricalla Buddhist. Ítarattú dec asé, nationality asé. Tóile Arkanor zobinor mazé góli Rohingya koumore genocide goríyare, Rohingya koumor zaga dohól goríyare, tará héçe ec aram goríbolla saádde. Incállah, hono hálotor mazé no faribá tuáñra. Hono hálotor mazé Arkanor zobinor mazé tuáñrare tíaito no diyum. Ín Rohingyar abas. Tóile báiyain ókkol, ARSA hoó de híba mujahid jamat, ibáye hotá ziín hoiyé, ín bekkúnore hótom goríbolla uiththé de. Ziín añárar koumore furai diyé, nationality hári loiyé, furai diyé, zena goijjé, zaga zobin dohól goijjé, gura fuaindóre furai diyé, buijjó né hotá? Baade añárar koumore mariyare dhebal hañsat uzai diyé, yá baade doriyare hawala gorí diyé, ín ar gorí no fare fán. Ín ar gorí no fare fán, ek lombor mazé Rohingyar zagar mazé Islam ziyán asé, yíanore attack goijjé de, yíanolla ARSA ibá uiththé de. Dui lombor mazé añárar koumiyot ziyán loi félaiyé, céheri ziyán accíl yían loi félaiyé, yían wafes loibolla mujahid ibár jamat Allaye tuillé de. Tin lombor mazé añárar Maa bóinindóre zulúm zana goijjé dé indór bodola loibólla uiththé dé. Sair lombor mazé añárar gura gura fuain cúain oinor mazé zola diyé dé indór bodola loibólla uiththé dé. Fañs lombor mazé añárar zobinor mazé ar bar zalem ókkol aiyóre thocár hín gorí no fare fán uiththé dé. Iín fura Rohingya koumottú buzá foribó hotá iín. Toi yá baade fura Arkan zaga ziyán asé, zettór zaga añáráre Britice azad diyé, hettór zaga Rohingya koumottú kubain gorí fela foribó. Kubain goríbolla uiththé dé. Kabza goríbolla uiththé dé. Kabza gorí baade zaga yíanor mazé aman cánti aníbolla uiththé dé. ARSA ibá. Yá baade zaga híanoré kabza gorí Rohingya koumoré Islamor sáte solaibálla héfzo amanor mazé rakíyaré Islamor sáte solaibálla ARSA ibá uiththé dé. Hók adde adoloré kayem goríbolla ARSA ibá uiththé dé. Suroré suror sáza, gomoré gom, suroré sur sáza di fela foribó, sur no di ibáre bari gorí diya foribó. Iín hók adde adolor mamala. Sur gorí no fare fán, dhahañti gorí no fare fán, thocár gorí no fare fán, koume koume, báiye báiye maramari no fán, ezzonor thiañ ezzone hái no fare fán, zulúm zena gorí no fare fán, thoçi noçi gorí no fare fán. Iín zedún zetodilla zulúm ókkol asé, zetodilla fárathi ókkol asé, Allar naformani ókkol asé, iín bekkúnor mukabela goríbolla toh ARSA hoódde mujahid fathi ibá Allah subhanahu wa taalaye Arkanor zobinor fúañr mazóttu engorí ariyá ul tuló fán tuillé dé. Uñciyar ói zagói Rohingya bekkúne, za goijjó goijjó, fárathi, zotuk luwa, dalali gorá, misá juthá, cúdi, mara fiça, dóra haça, ín bekkún bondó goró. Zodi ín bondó gorí no faro dé óile, ei zomin yíanor mazé abbar zaire táni faribí. Zomin yíanor mazé tui góli no faribí. Ar tui gólile héçe tor moot ói zaibói. Yían dhemakor mazé, kolobor mazé gólai fit gorí loiyaré rak. Mujahid hoóde híinoré Allah subhanahu wa taalaye endilla tagot diyé dé, ki tararé honó dece tararé ki gorí no fare, furai no fare. Illa Allaye sailé furai faribó dé. 10cán 15cán dec miliyaré zodi tararé furaitó saádde, 20 30cán dece, 50cán 100cán dece zodi furaitó saádde óile furai no faribó. Kiyólla tará Allar rozamondi hásil goríbolla uiththé dé, hók adde adoloré kayem goríbolla uiththé dé, Islamoré bolond goríbolla uiththé dé tolla. Allaye saádde dé yían. Etolla hé tararé honikka hótom gorí no fare. Toi yían añárar koumor nam di, zibá RSO Buddhist asé, ibá 45 bosór foijjonto koumoré dúka diyé. Koumoré dúka diyé, ibá Islamottú niliyaré Buddhist loi mili giyé goi. E RSO Buddhist, tuáñra córafotor sáte tuáñra gom ói zogói. RSO Buddhist ókkolor hoiddé tuáñra gom ói zogói, noóile tuáñrar hér nái. Arkanor zobinor mazé góli no faro dé dehón na, kiyá tuáñrattú iman furai giyé dé tolla. Tuáñrar ham óilde dalali gorón. Mane, yá song gorí táikke dé Rohingya repatriationor fúañti tuáñra góliyaré Rohingya koumoré ódode zulúm goríyaré thiañ usul goríbolla boi táikke dé, incálla no faribá. Arkanor zobin yíanor mazé fak goríbolla Allaye mujahid ókkol tuillé, honó hálotor mazé tuáñra góli no faribá éçe zulúm goríbolla. Maa bóinaindóre bisibálla, dalali goríbolla, Mog Bormár loi dalali goríbolla, maa bóinain loi dalali goríbolla, Buddhist Mog bagi zibá e terrorist asé, iín loiyaré dalali goríbolla tuáñrare Allaye fursot íba no dibó, suzuk íba no dibó ar, incálla, muúmikká. Etolla hoóidde, tuáñra gom ói zogói, tobar doroza kúla asé, bekkúne toba goró, zedún RSO goijjó. RSO Buddhist héen hoiddé, tuáñra lothiyaré Islam dinor mazé aiyó, toba goró, musolman bono. Hók adde adolor mazé aiyó. Iín kaferottú dé asé, hók adde adol yían. Insaniyot hoódde yían eri. Insaniyot hoódde yían uggúa januar, januarottú faní tiyar lagilé faní, íbare faní dilé, yíanor hoódde insaniyot. Dórfara, dórfara mori zagói de manúic uggúare faní diyaré uñc gorón, íbare hefazot gorón, yíanor hoódde insaniyot. Insaniyot yían age zuro tuáñra. Tuáñrattú insaniyot nái. Insaniyot nái de tuáñra kempo furai di faro de. Insaniyot nái de tuáñra añtura loi ar baijjai faro de. Añtura loi baijjai baijjai ere fisóttu gordana haçi diyére tuáñra foóiror mazé hosra fanir mazé félai diyó de no. Hondilla zalem ókkol nizor nize báfi só goi na. Tuáñra musolman dairar bútore asó, tuáñra Islamor bútore asó fán lager né de. Tuáñrare hone pawar diyé hín, hone diyé de hók hín uggúa insanore maribálla. Uggúa insanore añtura loi baijjai baijjai ere gordanattú zorgara dibálla fisóttu hone hoiyé hín. Mara mazé zaiyére zorgara dibálla tuáñra hín hoçé faiyó, hon kitabot faiyó de? Hé? Hon kitabot faiyó de? Etolla hoidé tuáñra sudori zagói, tobar doroza kúla asé. Zodi sudori no faro de óite gile tuáñrar uore boro beci sokto hálot óibo. Beci dhoóñr sokto hálot óibo tuáñrar uore. Tuáñra zodi sudori no faro de óile. Allaye mujahid tulé de, e zeto dilla hórafi ókkol zaga yíanor mazé sole, ín bekkúnore hótom gorí, ar bar noiya gorí ar de asé Islamor zuron di, noiya bafe nosol híbare Allar hókum nobir torika mozin solaibálla to mujahid íba uçé de, íba tulé de to Allaye moksod yíanolla tulé de. Zeto dilla goijjíla, gotagiri, ruwasagiri, ócorumogiri, folanagiri, dosanagiri, mane, ín zin goijjíla Mogor pawar loi, Mog bagir pawar loi, militari sorkaror pawar loi, ín bekkúne hótom goré de, íba óilde la ilaha illallah. Ínore hótom goríbolla Allaye mujahid ókkol tulé de. Allaye sabab sára hono ham no goré. Fuain insán ótiddo, insánottu insán niyala de. Gas tuliyaré gasottu gula hába de, agottu gas tula foribó, gas íbaré dana laga foribó. Mane, tin ti buzó na, ARSA hoó de íba Arkanor zobinor mazé Allaye tuillé de bana sirif zalem ókkolor loi mukabela goríbolla. Zalem ókkolor loi mukabela gorí zaga yíanoré Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla fataye Makka loiyé, ARSA bái endilla fataye Arkan loibó. Incá Allah loibó. Allaye luwa baibó. Yá baade zeto dilla farathi, zalimi, dalali, cúdi, luti, zoutuk, misá, jútha, zeto dilla propaganda ókkol goijjó Islamor mukhalef, ín bekkúne hótom gorí felaibó. Ín óilde mujahid ókkolor ham. Etolla hoóidde Rohingya rifuzi ókkolor fúañti sóiyi musolman boniyaré, imandar mumin boniyaré Arkanor zobinor mazé zo. Zodi zalimi hárkot goríbolla zodi moksod asé de óile, koumoré zulum goríbolla moksod asé de óile, militari edde Mogor dalali gorí, yáto hono departmentor dalali gorí koumoré zulum goríbar niyot gorí ar golot de óite gile Allaye hálak gorí felaibó tore. Rastat furai felaibó tore. Yián monot rakís. Age zaá goijjó goijjó, Arkanor zobinor mazé zaá óiye óiye, ín ar no solibó. Yián hotá gom gorí monot rakíyo. Arkanor zobinor mazé zeto dilla farathi, misá, jútha, nomoste gora, militari ókkolor fise fise folana dosana, e se ikká ukká zin goijjíla, ín ar no solibó. Yián zaga mujahid ókkolor kobzar mazé Allaye gorí di felaibó. Yián Allar zobin, Allar zobin, Allaye zobin diyé de kiyólla, insánor ata, insane Allar zobinor mazé sójida goríyaré Allattú rahámot magibólla, Allattú magibólla, Allar ebadot goríbolla zobin hín banaiyé de Allaye. Ei zobin yián Arkanor zobin yián Rohingyar zobin, Rohingyar zobinor mazé ei zalem ókkol, jahil ókkol goliyaré zaga yíanoré nafak gorí felaiyé, koumor bútore propaganda ókkol golai di felaiyé, e ín bekkúne hótom goríbo de, hótom goríbolla Allattú moksod óiye de, erada óiye de, hótolla Allaye Arkanor zobinottú mujahidin tuli diyé de. Ehón ahéri hotá óilde, Arkanor zobinor mazé Rohingya bade honikka tái no faribó. Rohingya ín uin tái faribó de, zine Allar hókum nobir torika mozin sole, Allaré dhorai dhorai ere. Allar nehácor mazé kodom maribó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor nehácor mazé kodom maribó, bálaye hókum goríbo, buraittú basaibó, e Rohingya ín tái faribó de. Zin zerbadi, ferbadi, Dalali malali ze zitula goijjíla, foto biyari, falana dosana, mane, iín ar no solibo. Za goijjó goijjó, toba gorí, Allar hañsé selendar ói, sóiyi musolman boni zogói, sóiyi mumin boni zogói. Zodi erada bodoli no faro de óile, sóiyi musolman boni no faro de óile, sóiyi uggúa insán boni no faro de óile, tuáñrar zaga Arkanor zominor mazé nái. Yián demakor mazé edde kolobor mazé fit gorí bogara rakó goi. Iín Allaye híinore hótom goríbolla e mujahid jamat iín zominor mazé tulé de. سیں کرے گا تو میں کرے گا، تیرے کو ہم زندہ نہیں چھوڑے گا, en hoóde e mamala híin eriya. Ze zominor mazé zulum beci óibo, zalem ókkole zulum beci goríbo, jahil ókkole zulum beci goríbo, e jahil zalem híinore hótom gorá de Allaye mujahid ókkolor áta. Toi héçe ar hítara híinore hótom gorí baade zaga yíanore zettóma tará kobza gorí félaibo, héçe ar zalimi gorí no faribi, dalali gorí no faribi, mujrimi gorí no faribi, hétolla erada bodoli féla goi. Sóiyi musolman boni zagói, zodi musolman boni no faro de óile tor tokdiror faisala yían. Zomin yíanor mazé سیں کرے گا تو میں کرے گا، تیرے کو ہم زندہ نہیں چھوڑے گا, héndilla ói zaibo goi mamala. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.